ekonomista timuruan Elder Lopez hato deklarasaun ne banghira sai orador iha debate spesial iha salaun multiusus JMMB Boradili. Tuir Elder Lopez orsamento zeral estadu kadatinan kuaze foti husi fundu petrolifero ho porcento walunulu ho di finansia makina estadu mai be daudau ne ema hotu hatene katak mina matam bayu undan maran ona no osan ne be tama ba fundu petrolifero mos komesa menus. Sim, itane fundo né maka finanzia itane orçamento tinantina né quase 80%. E quando e depois minamata no sibai unda nos maranona. E quando itala cuidado ho didia ko itane orçamento idane, né beke nini balanço la sala 17 bilhões agora. Eta quando la usa ho didia ou la usa ia maneira sustentável e kusmai ia tinan lima ou tinan sanulo itane orçamento hoto. Tama né maka nodar Timoroan hau hanui ita hutu teng kita hanui hamutu para halon usa osan iha fundu ne ita bele uza mas uza iha setor sira nebe investe fali setor sir nebe ke bele hamusu fali resetas ma estadu para abang bayro kita fundu ne hutu mus ita pelu menus iha ona resetas susi ekonomia nebe ke ita bele utiliza fali ho di sustenta despesa estadu. Antes, né, governo li husi Ministério Finanças mos declara percentagem economia Timor-Leste se mínimo no fraco, no la iha retorno seluk atu ajuda fundo minerai, tamba fulan março tina né, Companhia Santos nudar operador ba exploração minamatan iha campo bayu undang, ha para operação tamba mina iha posu refere maran. Atenam, payuda la produção. Então, receitas petrolíferas la tamo na infundinais. Aspeto de falha do seu fiscal, né? Mas financia o seu fundo mineral. Canal ministro das Finanças, mas há um saco para tomar o. Então, e terreta de receitas, o seu retorno investimento no Vita Halo e o Rio. Rejetando receitas petrolíferas. Quando o Greta Sunrise mai, questão nenhuma, certo? Mas questão vai girar mais mai. E nem a custo se gira. Ida nek estado de calori tina lima, tina hitu, tina sanoro. Tamanema kita diangka ta precipisi fiskalne besi. 10 anos, 12 anos bana saunle, it's tomorrow. Tamanema ita la bela halima. 20 anos depois, ekonomia Timor-Leste si da consegue diversificar. Pesquisadora ONG Lau Hamutuk Elizaria Febe Gomes declara fiskal Timor-Leste fundo petrolífero ameaçado. Tamba daudau ne fundo refere hela de bilhão sanulu resing hitu. Se itala lalai buka transição husi itan ini financiamento bagi harai larang, 2 bilhões depois se torce relatau atensão, ita kalu tundu ni barai narco fiskal. Atu fanoi kata, desenvolvimento ne hanesan prosesu. Tambah desenvolvimento ini la os projetos da. Dado susi Autoridade Nasional Petróleo no Minerais susi tinan rihun rua hat to tinan rihun rua rua nulu resin rua. Posu mina bayu undeng kontribui osan homontante dolar americano bilion rua nulu resin ba kofre estadu. Husi fundu hirak ne osan barak ma governo foti li husi orsamento zeral estadu nebe parlamento nasional aprova kada tinang ho di finansia makina estadu. Gasparinha de Souza, Dilma Suzetti, ZMN.